מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף כ"א עמוד א'. לאמיר ליינען גאנץ אויבן ביי די גמרא. אין די משנה איז געשטאנען חומר בקודש מבתרומה. זאלסטו וויסן קודש האט אנדערע מדריגות ווי תרומה, און פון דעם זאלסטו וויסן דא עקסטערע חומרות ביי קודש, וואס די חומרות איז נישט דא דא ביי תרומה. וואס מיינט קודש? האבן שוין גערעדט. לאמיר זאגן חטאת פלייש, אשם, שלמים, דאס איז אוודאי העכערע קדושה, און פאר דעם האבן מיר אויך געזאגט לגבי טומאה, קען עס אראפפאלן צו א מדריגה פון א רביעי לטומאה, מה שאין כן תרומה, איז אביסל א שוואכערע מדריגה, און פאר דעם די טומאה דארט קען אראפפאלן צו א שלישי. און אזוי ווי מיר זעען דא ס'איז דא חילוקים אין דעם, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, חכמים זיי האבן געמאכט די גזירות, ווען זיי האבן געמאכט די אלע הלכות פון טומאה מיט טהרה, האבן זיי געזאגט זאלסטו וויסן, חומר בקודש מבתרומה, ס'דא חומרות וואס זענען נאר דא אויף קודש, אבער נישט דא אויף תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, לאמיר אנקוקן די ערשטע פאל פון די משנה. די משנה האט אונז געזאגט א מענטש גייט טובל'ן זיינע כלים. יעצט ווענדט זיך אויף וואס דו גייסט עס טובל'ן. אז דו גייסט עס טובל'ן פאר תרומה איז איין וועג, אז דו גייסט עס טובל'ן פאר קודש איז א צווייטן וועג. און די שאלה איז געווען צו א מענטש קען גיין מיט צוויי טעפ לאמיר זאגן, אדער איין כלי אינעם צווייטן אינעווייניג, און זיי גלייך טובל'ן צוזאמען אויף איין שאס. און אויף דעם האט די משנה געזאגט קוק אהער, אז דו גייסט עס מאכן פאר תרומה, יא קענסט עס מאכן אזוי, אז דו גייסט עס מאכן לקודש דעמאלטס קען איך עס נישט מאכן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, בקודש מאי טעמא לא, אז דו מאכסט עס פאר קודש פארוואס קען איך עס נישט מאכן אזוי? איז אמר רבי אילעא זאגט רבי אילעא, מפני שכבידו של כלי עץ של כלי חוצץ, די שווערקייט פונעם אויבערשטע כלי קוועטשט דאך אויפן אונטערע כלי, איז האב איך דא א פראבלעם פון א חציצה, דאס הייסט די וואסער העט נישט אינגאנצן אפשר אונטער דעם גיין, און פון דעם זאלסטו וויסן איז דאס א שטיקל פראבלעם, און די פראבלעם וואס מען קוקט עס אן דערווייל איז א שאלה פון חציצה. עסט מיר פרעגן איין מינוט, אויב דא איז א שאלה פון חציצה, אויב איז איין מינוט, וואס איז א חילוק קודש, וואס איז א חילוק תרומה, א חציצה איז א חציצה, אז די וואסער קומט נישט אן דארטן הייסט נישט גע'טובל'ט. אלא מאי די שאלה דא איז נישט ממש מען רעדט פון א זאך וואס די וואסער קען נישט אנקומען אינגאנצן, אוודאי די וואסער קען אנקומען, נאר וואס ס'איז נראה כחציצה. און די שאלה איז יעצט, דו זאגסט מיר לגבי קודש איז דאס א פראבלעם, לגבי תרומה איז דאס נישט קיין פראבלעם. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין, okay, איך הער דעם חילוק, און שפעטער די גמרא וועט שוין רעדן, איין מינוט, אויב ס'איז א פראבלעם, וואס וויאזוי געסט זיך אן עצה ביי תרומה? אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, וויאזוי געסט זיך אן עצה ביי קודש? אבער על כל פנים דערווייל די גמרא האט נאר פאר פארשטיין דיין פראבלעם בכלל, אז דו קומסט מיר מחלק זיין, דו זאגסט חומר בקודש מבתרומה לגבי טובל'ן, וואס בכלל איז דא די שאלה? און אויף דעם זאגט די גמרא זאגט רבי אילעא מפני שכבידו של כלי חוצץ, אז דאס איז א שאלה פון חציצה. נאר פרעגט די גמרא, והא מדסיפא משום חציצה, אויב אזוי רישא לאו משום חציצה. אז איך האב איין משנה, אין די משנה ווען מען זאגט זאלסטו וויסן ס'איז דא חילוקים צווישן קודש מיט תרומה, און איך זאג דיר איין פאל, שפעטער געב איך דיר נאך א פאל. אויב די ביידע פעלער האבן די זעלבע שאלה, א חציצה שאלה, דארף איך נישט האבן ביידע. און ווי זעה איך אז אין די סיפא רעדט מען נאכאמאל פון חציצה? זאגט אזוי, דקתני סיפא ווייל אין די סיפא איז געשטאנען ולא כמידת הקודש מידת התרומה. ווי די משנה זאגט דארט אין די פיפטע פאל, שבקודש מתיר ומנגב ומטביל, ואחר כך קושר. אונז האבן גערעדט דארטן, לאמיר זאגן א מענטש האט געהאט צוויי טיכלעך וואס זענען געווען געבינדן צוזאמען, אדער אפילו איין טיכל האט געמאכט א קניפ אינמיטן. דער קניפ איז נישט קיין שטארקע קניפ, ס'הייסט נישט קיין געהעריגע חציצה אז וואסער קען אוודאי נישט אריינקומען צווישן זיך. ס'קען אריינקומען, נאר ס'איז דא דא א קניפ אינעווייניג. צו לאמיר זאגן ס'איז נאס, בעסער גערעדט לאמיר זאגן א כלי, און כלי איז נאס, דא טרעפלעך פון וואסער אויף דעם. זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, דעם קניפ דארף איך גיין עפענען, דעם כלי, צו ס'איז דיין טיך, וואס זאל עס זיין, די נאסע זאך דארף איך אפטריקענען. אבער זאלסטו וויסן איבער תרומה, דעמאלסט קושר, נישט נאר דו קענסט לאזן א קניפ, קענסט אפילו מאכן א קניפ און שפעטער גיין טובל'ן אזוי, ואחר כך מטביל שפעטער קענסטו עס גיין טובל'ן. איז דאס איז ווייטער געווען נאכמאל א חילוק צווישן קודש מיט תרומה. איז די רישא וסיפא משום חציצה. וואס ווילסטו מיר יעצט זאגן? עס פרעגט די גמרא ואחר כך מטביל, זעה איך דאך פון דא אז איך האב צוויי פעלער יעצט, די ערשטע פאל מיט די פיפטע פאל, ביידע רעדן פון חציצה. איז אז די משנה געבט און ברענגען א דין זאלסטו וויסן חומר בקודש מבתרומה, דערמאן מיך איין מאל א פראבלעם פון חציצה, דא איז די הלכה אזוי, דא איז די הלכה אזוי, מ'וועט באלד זען די גמרא טאקע פארוואס, אבער דאס איז די פאקט, און ווייטער געגאנגען. ברענגען צוויי פעלער וואס רעדן זיך פון די זעלבע פראבלעם, לכאורה וואס דארף איך עס האבן? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן וצריכא איך דארף האבן ביידע. זאלסטו וויסן רישא וסיפא משום חציצה סיי די רישא סיי די סיפא ביידע די פראבלעם איז טאקע וועגן חציצה, נאר וצריכא איך דארף ביידע האבן. זאגט אזוי דאי אשמע רישא, אויב האט מען דא נאר גערעדט פון די רישא, דאס הייסט די פאל פון די צוויי טעפ. וואלט איך געזאגט אזוי, הוה אמינא, דא וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, היינו טעמא דלקודש לא, דא יעצט פארשטיי איך פארוואס פאר קודש קען איך עס נישט גיין טובל'ן אזוי צוזאמען, וואלט איך אפשר געהאט געקלערט משום כבידה של כלי דאיכא. דאך דא איז עפעס א שווערקייט פון די אויבערשטע כלי, שפעציעל ווען עס קומט אריין וואסער אין דעם קוועטשט עס אפ אויפן אונטערע, זאגט ער זאלסט וויסן נע נע ס'איז א פראבלעם, מאך עס נישט אזוי פאר קודש. פארוואס ביי תרומה יא? okay מ'עס באלד זען. אבער על כל פנים פאר קודש זאלסטו נישט מאכן אזוי. אבל סיפא, אבער ביי די סיפא וואס דארטן איז געווען די שאלה די קניפ, דליכא כבידה של כלי, דארט איז נישטא קיין פראבלעם פון כבידה של כלי, אימא וואלט איך אפשר געזאגט לקודש נמי לא הוי חציצה, אה די קניפ דאס איז נישט קיין חציצה, דאס איז גארנישט ס'איז פיין. ווען איז חציצה א פראבלעם, דאס איז ממש אז ס'קומט מיט pressure ס'קוועטשט איינס אויפן צווייטן, קען אפשר נישט אריינקומען קיין וואסער, פיין, זאגט מיר די משנה ניין ס'איז okay, אבער דא וואלט איך בכלל נישט געקלערט ס'איז א פראבלעם פון חציצה. קא משמע לן זאלסטו וויסן, ניין דאס איז אויך א פראבלעם, די קניפ איז א פראבלעם, פאר דעם פאר קודש מוז איך עס עפענען, פאר תרומה איז okay. ואי אשמעינן סיפא, וואלט איך אבער נאר געהאט די סיפא, דאס הייסט וואלט נאר גערעדט פון דעם פאל מיטן בגד די קניפ אינעווייניג, הוה אמינא וואלט איך געהאט געמיינט, היינו טעמא דלקודש לא, דא ווייס איך okay, פאר קודש גייט עס נישט. משום דקיטרא במיא אהדוקי מהדק, ווייל די קניפ, די מינוט ס'פאלט אריין אין וואסער, די וואסער מאכט עס אביסל דעק, אביסל דיקער און אביסל שטערקער צוזאמגעמאכט דעם קניפ. און דאס איז די סיבה, כ'האב געזאגט איינמאל עס קומט צו קודש, מאך עס נישט אזוי. די מינוט לייגסט אריין אין וואסער, די וואסער מאכט עס אביסל מער solid, איז עפעס א, די קניפ ווערט שטערקער דא, און פארדעם וועסטו נישט קענען די וואסער געהעריג צוקומען, פארדעם ביי קודש איז דאס אסור. אבל רישא, אבער אין די פאל פון די רישא מיט די צוויי טעפ, דמיא אכפויי מכפי ליה למנא, פארקערט ווען די וואסער גייט אונטער דעם, אפשר הייבט עס אויף גאר דעם טאפ, און פאר דעם בכלל קלעבט עס נישט צוזאמען. אויב אזוי לא הוי חציצה וואלסטו אפשר געמיינט דאס איז נישט קיין חציצה. און פאר דעם זאגט ער צריכא זאגט רבי אלעא, וועגן דעם דארף איך האבן ביידע. און פאר דעם זאג איך דיר, דו האסט מיר געפרעגט א שאלה פון וואס רעדט מען דא, וואס איז די קלער, זאג איך יא די קלער איז חציצה. איי צוויי מאל, יא די תירוץ איז יעדער האט א חידוש פאר זיך. די רישא האט א חידוש און די סיפא האט א חידוש. און ווען מ'האט יעצט געזאגט, איינס האט נישט געוואוסט די אנדערע, אנדערע וואלט נישט געוואוסט די יענע, און פאר דעם מיין איך די ביידע, און פאר דעם זאלסטו וויסן, האט ער געהאלטן אז צוויי מאל אין די משנה רעדט מען חומר ביי קודש מיט ביי תרומה, ביידעס מאל, די ערשטע פאל, די פיפטע פאל, די שאלה איז א חציצה שאלה.